ағымдағы жылы министрлік Air Astana авиакомпаниясымен бірлесіп Токио, Нью-Йорк, Шанхай және де басқа ірі әлемнің ірі қалалар бағыттары бойынша әуе қатынасын ашу жөнінде тиісті шаралар қабылдайтын болады. Қазіргі күні Токио бойынша Жапон тарапымен келісімге қол қойылды. Биыл ақшқа ұшу үшін аккредитация рәсімін бастаймыз. Министрлік ашық аспан жобасы бойынша Қазақстан мен ақш арасында әуе қатынасы туралы үкіметаралық келісім жобасын қол қоюға әзірледі. Қол қою биыл наурыз айында жоспарланып отыр. Жалпы осы жылы біз төрт бағыт бойынша жаңа рейстерді үлкен ірі қалаларға ашамыз деп жоспарлап отырмыз.